Thina hi ibola Pathen in ichunga lhung dinga aphal ham? Ahi chu thi hi hin sanga tongjo ahi. English a chun gain ati le. To live is for Christ, to die is gain. Kei dinga hin chu Christa ahi. Kasei nom pen tah chu tunia, athi lou lai ho sese, kei kathi hih lai ti ho sese, ni khut tong u te kathi hih lai. Nui hih tau, ahin vanga athisa tama tama. Pathen in mithi ti chu koi ham? Pathen mit a mithi chu koi ham tile, ahin lai a jong Pathen toh kijop lou, Pathen toh kikhen ho chu athi ahi. Thina dihtah kiti hi theologically a chu separation ahi. Tahsa a ithi niu hi, ilhagao le itahsa kikhen ahi, thilou ahi. Amavang thina tahtah khat aum ahi. Second death chu ipi ham tile, nalhagao le natahsa kikhen ahilou. Nalhagao le Pathen tonsot a kikhen ahi, Pathen athuh lal pen ahi. Hijeh chun tunia hi leilam a eiho ikikhenna pau hi Pathen athuh lal ahipon, Pathen athuh lal pen chu ipi ham tile, mi pengthah lou khat athi teng le tonsot a kikhen. Hijeh chun kasopite ho tunia second point a kasei nom chu, thi hi manna ahipon, thi hi atongjo ahi. Ahile thina jouse chu atong ahipon e. Tuna thi popo chu atong e kiti le dihlou ding ahi. Kani nia thi ho, lou nia thi ho, jukham a thi ho, la, Pathen neilou beh a thi ho hi ve nai le chun thina hi vang atong hi kit lou ahi. Tunia thina atong pen chu ipi ham tile, damsunga Christa toh nahin khom a. Chule nahin dan pa hi. Tuna hilai chang se jong Christa dinga hi hi vai le, ithi niu chu atong pen ahi. Hijeh chun Paul in, hoiche joh chu kalhen dem atile, lhen ding ahetlou ahi. Ahivangin, tutah a thi a, tutah a Christa toh umkhom ding, chenkhom ding, hiche chu kadei jo e ti ahi. Ahivang, aman thina chu alheng pon ahi, ajeh chu ama ahin hi, koi a dinga ham tile, houbung ho a ding. Vannoi a tahsanna neilou lai ho, pengthah lou lai ho dinga chu kahin angai e, ajeh chu keiman gospel kalhangsap e ti ahi. Tuni jong gal thu hi seiyuvin, houbung thu seiyuvin, nam thu seiyuvin, isei diuva kadei hi tunia, ithi masang uva isei diu hi, gospel iha sei diu ahi. Hiche tulai kaha seipeh e. Thu dang dang sang na hi chu, Pakai Jesu Christa vana che kona, ivailhah nau chu, "Go and preach the good news," ati e. Eimite thanopna pen a hi, thupha kisei nom lou, thupha lou kisei nom. Mi jun thah po kisei nom. Nupa lampi a kijot dan ho po comment kibol. Eimite hi kalungdong ahi. Ijeh inem khat na Pathen adei chu ipi ham tile, mi kipana ding sei ti le. Mi thanopna ding sei. Mi nahinpi thei ding sei ti le. Hijeh chun Pakai Jesun thilha voppa khat hi, thilha nodoh a, alimsat phat na ima, Jesu nanu kajui ding tia, chu ipi asei a. Anu majui jeng lou ve, Pathen in apet pet na seijui asem lou ve. Chen lang Pakai in ipi nabolpi hi, gasei masa nati ahi. Aumdan chu, nanga thu kipana thei hung lhung pa hi, nakipana pa hi, nakho naveng koma gasei masa nati ahi. Tunia, ibola inam sung uva thina hi nasatah a, tuni chan geiya hi, iti kisei dam. Mi tamtah in kipapi thei lou mi ti ahile, idam sunga hi koi a dinga hing kahim. Kei kakipah in ahi. Kahin lo hi, kaji kacha phatna dinga, kanam phatna dinga, kachenkhompi ho phatna dinga, kahin hi kakihet jeh chun, thi jong khoh kasa pon ahi. Thi khoh kasa poi katin thina vang kahol pon ahi. Na, bunker a khun, Pathen koma mi kikapto laitah a khun, tahsanna lentah nei dan in, gache hen lang, ai, kithen lang kilam le, beisang ni kha di. Thina hol ngai lou vai. Ahinla, idam sunga hi, Pathen a dinga hin angai ne. Kahin hi, tunia thi ho hi ve na le, ibola ikipapi u ham tile, athi hi va kikipah ahipoi, athi u hi mantam ahi, amaho jal a hi separate administration imu diu ahi. Mi tamtah in separate and mystery chu imu ding mo, ipu ati ni. Imu ta ve la, ve lo ta mo mo kimuto ta lou ni. Ikivaiho mo office a che le, bazar a che le, hoi a che jong le, avei le mo mo kimu ta lou. Administration jong, en kam ju hoi hon administration hoi ta bol ko la. Molnom lamkhai ta ko la. Moirang lamkhai a pa na Molnom lamkhai. Ana dan su na. Te la ka tha mo da. Central government ipi hi jong le, hoi ta buffer zone a kisu po va na. Security hoi ta bol bol le, hoi kivaipo ta ve ta, Meitei khat cha kikum ta lou. Dekol pa jong Kangvai jong pha ngam ta lou hi chu. Na. Hallelujah. Ya. Ama jong kipha ngam lou, ama jong pha ngam lou, kipha ta ve la. Ama jong lin chom lou, ama jong neo chom lou. Pathen in abol ho hi, ihet them lou ve sopite. Hallelujah. Hichea tu sunga thi ho hi, abol doh um ahi, hallelujah. Abol doh chu ipi ham, separate administration kimu ni ding le, tunia thi ho sanga pachat chang ding le, tunia thi ho sanga choisana chang ding um lou ahi, Christa jal a. Ahivang kalungset hi akidon